Yeah, we get it to the inside out. Praise the Lord. But so they say that everybody stand out. We're just gonna shake our bodies a little bit. Even if your birthday is at the end of it, allow yourself to come forth and we can pray for you. Hallelujah. So birthdays from Jan to Feb, the whole of another day tayo. Hallelujah.
God is good. All the time. All the time. God is good. Well, that's a restful body. That's Eva was full. Untitled Chapter. They say sina so for my January. Masina January, Kula Lavata Summer, February. Say, oh my love, so this is your moment for God to bless you. Come and testify the goodness of the Lord. Tell sana wa alofa maina tu ya tole. January. She was born on 17th of Jan. Even though she's not born yet, but she is a blessing. Amen. Her name is Ukutawa, Lipintia, Brenta. Yeah, Afafine, Papel,
whakamalolonga le atua, ia te ia, e soafa Yesu, amen. Amen. Ia o le a tātou te tālo e whakamuia tātou nei tai au. Let's pray to bless them, all of us. Pray for them. Now start praying. Father, we thank you for this lovely day that you have given us. As your people, your saints, stand before you and testify of your goodness. We are here to celebrate what you have done in their lives. As they testify, oh Father God, we thank you for your mercy and your love upon them for all these years. You look after them, you guide them, and you protect them. And we thank you, Father God, for your guidance over them. We thank you for your grace. And also we thank you, Lord, for your calling upon them. Le tua mātou tatalo nei tai au, o tulai lātou e moni maulo le lei. Tele nei tau sanga o lātou, maua le tua ono loa lofa tu noa loa lofa muti vale. O mātou iai nei tai au le tua mātou tatalo, iau whamarianga I lunga ia tai lātou. Maua nisi aso se tele le tua, whau popo lo lātou ola. E au nā tuai a te oe malofi na halo, tamau tatalo, alofa ngia o lātou sawaringa, o lātou palawinga, wana oe te malama o mātou atua. Whamanuia iai lātou le li e maise, o maonga o lātou loto le tua, e maise le tua, o mea uma lava le li o lātou tunatu ia te oe, whamanuia ia te lātou nei tai au tamā, mea tina ia ana, whai o iam whamanianga I totono nei ngā wenga, le tua lau au aunga, sunga leo au ia wailele. Le afine ia ana whapefo le afine ia peti. O uputa ua le yaso matou manatua le tua. Le ma ewo lo lofa tu no ia te matou tatalo le tua. Whaau le tua lau tau singa ia te gatou. Awani a meseo fufonga I lunga ia te gatou. Ia manuia le tua. Me savali ai o lātou vai, tautala ai o lātou mutu. Me palu ai o lātou whanau ale. Manui o lātou ainga, o lātou sio manga. I ia oe le atua nei tai au. La ausu pese, pāpuna tuina ai o lātou aso soifua nei tai au. Ia tātou ausu matasi mai nei tai au. Mai susu mai e whamanui ai tātou. Happy birthday. A big one and a
huge one for Jesus. Hip, hip. Amen. Ele ituna tula bonone le taitai o tatou au masa. Monisi o tatou fasisilanga mo le amailuma o tatou au masa. Ia afai leo e susu mai po uma tatou au masa. Ai olo ngai o e vasenga o tatou au masa. Ia amatatula i asusabo mua o le masina fo. Ia matua tulei mai whanga o le wa matatato wa o masa. Na ia awa le nisi la tau senga, awa le tuai mai. Ia awa foi ngai le iai se mea tupu lo fina ngaro kare teina lau matongi ala o masa. Li ia le atua. O mea umai a nela amaka ia o masa le tau sama. O le tuai mai, o le awai mai. Ia ma laina umalava na so matua e mana ia lau langolango. Una i mai whanau teino tatua o masa. Ia le tua le tunatu le suma te tai. O le foi o le whatula mai ina ma tatou teino. Ia o nei fua fo teino tatou whali. Ia le li. Patalo fatu le tinaya taua, tatu mafuta lita, au se pate lia le tua. O tinaya taua, le ingoa ia se o fine, ia le tua o precious word, amen. Patalo fatu foi to fine ya una tatu mafuta lita, au se pate lia le tua. Amen. And let's give a hand for James. Amen. Ia o Paula de Fasislama ia tau. Aleolea tua tulema nuale taitai. Ia monisi o Fasislama mo tatou lao masa. Ave se pati mo taitai lao masa. Ave se pati ria ia tua. O leo nei sinanga ia mo tatua o masa. Ele polo ina le tofa, ele pato mo foi le tofa ele ko mo matua. Ana le taloa mo le luto mo lalo ona o se ona. Pa mo mole le tato fa na me una mai o le wa mata le tatua o masa. Asusa mo mo o masa fo. A mata i tato mo sena. Ona la sale la sa me o tato campaign. Ela samo o mati ela amatai tatou senga i tula se furu matas a mole tu mai tatou taimi ia famanatu atu foi a fa peo le te nanu i lau whanau le whali ia mai se awa no le le ti whasamoa ni ai maa o ane le whasamoa nei alo ma whanau ono le tatou a o masa e whasamoa e le whaparangi e tu a e le whaia o masa e la ma tatou lotu o lo tatou talanoa lama le tatou ngana e o lo tatou soifua ma mātou whiolane le rea tunu e marosi le ngana Peritania e ese le manei a mea talanoa atu lo wano ma lo whini e whasamu atu i a te oi le mana malama i foi nei isi o tatou tangata mātutua ia wano le whasamua o lo iei le tatou tuspa i a Samoa e whawhaitau ai alo ma whanau pamanatu atu foi o tatou seni Pai sene a alo whanau, leo ao le sene a leo masa. O le tatou taingo le skuma le tasi le tai au. Sene a leo masa, lima tatou wasenga, ia wha tatou whai ao masa. A whapeo oe, o lo whia ofo, lo soifua e au auna. Mo le atua malona finangalo e ala le whai ao masa. Ia o lo sairi tatou whai ao masa. Ia sumai matala mai au whailo mai le sunga e whawhengai. Ia oe o leo le a lea ma whai au masa, tatou masa. Te roa pau leo whasisilanga mai le tatou au masa le nitai. Ia mo nisi whamatalanga o rātou i nā tulawa i lunga o le tatou i tūlau. Ia alo nā fwoi. E whasilasina tulawa i lunga nei. Te au i taimo tatou sapinga. Tāranga le lele atua i lo finangalo maloloto. Wale tāpua inga i le nei tai awa. Manuia tele, tāpua inga o le nei a sapati. Tātai.
Hallelujah. Praise God. Yep, kikira waita whātaro whātu, mautoro whātu. E swako manu malo le tātou ni whaore Yesu Kiriso. Ile ni tae au, ia pone hui au, whaine tātou toi mahuta. Whātaro whaile. Suma whawhengaina, mawhaitua, ko tātou mātua whaile nana. Ia mese fo ina tātou mātua mātutua. Ia le au whainga nuenga. Pa ia lasi. Ia mese lava, ia mese o o asiasi mai, ko tātou mālo asiasi. Ia le tua. Ia o tātou whaingoa e le tae au. Ia po le fo i tū lau lau huli. Ia whato au huli. Turn to your neighbor. Turn to your neighbor and say, share a smile. Share a smile. Faya isero o le leite ai ata atene. Ai ko ina na le atua pe ai ata atene. While we're preparing ourselves for praise and worship, we're just gonna hear some songs. Ia whaalusi ai oi, ke wai kupe ke whaaleo se ki wai ni leia tua. Aware a vero tu ai mai mamia e te iwa whaatuhulu i lo fina ngā. Ai turai mai, le au soa tu pesene le au, ia whape ona whaamolu ngai nui ingo le tua. To
to our worship, I just want to read a few paiale to one. If I be on a beautiful little to Matapin, I don't look to me. For my name, when I say full one of it, when Lima, but it won't. May to walk all now, what Saloi, but say Paulo, Sila, to one. Well, for a long for you, yeah, take that war here or no, not here. On a fat for saying my idea and my fleet. Well, Lulu in I for a while for the pui. Watoro ina mai o pui uma ua mau unu ai fui o lato noa noanga o malava. Hallelujah. Ile whaperta lia. For my around midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the other prisoners were listening. Suddenly, there was a massive earthquake and the prison was shaken to its foundation. And the doors immediately flew open, and the chains of every prisoner fell off. Let me know and how does it connect? Iletato praise and worship in a day or so. For my Paulo Masila Tomo it's not something, it's a Pio Yai. And it's a person of Masata Tauna Yai Paulo Masila for my. Despite how hard and how difficult the situation was, for my day started praising and worshiping God. For my bebese, your bese, but we be in there to in the valley out, holy pool. My idea. For always prisoners. And for my Lulu in Ida, all the Mafwiti. And what happened? For my Tatala in I, being a bear on the Faumati, or every chains. For my, not only not Sina, Mabona, the Bill Talepi, I know for my, or prisoners who wanted to turn on like we. Like every chains, prisoners fell off. So in the day to now, I just want to encourage you. One thing at a thing is some must I feel ye no I money it seems to you that you cannot handle it, and there is no hope. But I just want to encourage you today, while you're here, this is your time. Although timing day, although we meet today, or they took down today, or they asked today, it's a repeat in the ear matter the talent or talent. When you praise, when you worship, the heaven opens. But my feel my little mother, you know what that means for my that's God leaving his crown, his throne. I feel my if I build a Hawaii in the tile for whatever time that you're praising and worshiping him. So Lord, here, I'll tell you, I don't want to let to work. I'll tell you, if I fit out, I'll tell you, to a one time, or build off the time that I went away. And this morning or this afternoon, give it all to God. Tapena no moto, we really got to. I wanted to do. I wanted to like Titi. I wanted to move. I feel my father never to go for a time. Hallelujah. Yes.
mātou loto le lei tai aolo mātou matua. Pera for mene salamo. Sport my love that we love you, Lord. For you are our strength. You are our rock, our fortress, our savior. O oiro mātou manua papa. O oiro mātou wolotanga. You are our shield, the power that saves us and a place of safety for us. So we call upon you, Lord, for you are worthy to be praised. And you saved us from our enemies. So today, Lord, we come before you and we sing to you.
tua. O le mi ina lea lau whanau. Mātou whaapare ai oe. Mātou whaaofu ai oe. Peo ona mātou whaanee nai oe lo mātou tala. Whaafetai lau whaaea. Whaafetai lau whaasaurutonga. Whaafetai lau whaamalomonga. Whaafetai I yo manuia. Mo le alofa tu noa manurewa lo mātou atua. Tama ia whaawawina. Le maua mai o nganga yo mātou tangata. Ia whai mataulanga e pa ia mamari e ngāti oe. Whaamangaro la whanau. Pea whai wane so'o. Le longo maari e fui po wale lawa. La mātou tapua inga, po la mātou whaaneenga, po la mātou inga le ne tula. Ai mātou rofu nātou mātou loto a totoa. Ma mātou whape atu. Ia wi ia oe. Ia wi ia oe. Ia wi ia oe. Le atua o Israel. Whaatai tele tamā. Whaatai Yesu Keriso. Whaatai tele ngana pia. Ono suafa Yesu Keriso. O mātou ole. Mātatalo tina. Alalanga whaatasi whanau le atua. Amen. Ia, alala mai nalo. Ia le tua. Mālore. Tatalo. Mālore pese. Mālore ni mi. Tatou se mai le simana ta ua. O lau taulanga. I le nei fo iaso. O le nei aso sāpasi. Ia tautonua sila fia o mako I tātou. O le sefuruai, male taulanga. Ia tautango I lau tama. Se iane, lau se lene. Aua te ai u. Pai o tua oe. Aua te ai u, ele I tupe oe, o tupe le tua. Amen. Masanya ia. Leo tala mo Keriso e pisi a mana ko le fai sa moa ia sola. E tau te valores. Pere fa mauni mai. Tau ni sauris. Tama yola ina e moni lolo walo fa ia Yesu e sa. Mai e moni fai lo tua oi. E moni lolo walo fa ia Yesu e fai taulanga lo ia sa. Ya, uso tu pese au. Sa lolo tua so. Awai mai man so mu. Awai ke e kongi le e a fai ko mer ko. Ai a mai man tua. Yo mai lo ai lo so na e ni ia le tua.
man and they buy it not tire. The battle for I, when the battle's full I, to not to your room. Say if I'm on the initial for I yellow a calesia. Pamanui la tonu tuina la to out tonu le ato. Yangane sia lendia wala fi au mana una wen. Pamanui la fi tonu so mato ne calesia. No la swafa Yesu para langa fatasi fana wole tu. Ya la mai lalo. Lua pasi aleluya. Lua pasi aleluya. Uma person worship at something the one that lives. Ya viene tu ele se é tu desse vai tá o tato salina que tu não te dá nome de sua família. Aí ela dele tu é para o ina de tato salina dias. Batia. Ayen yoane vai no tato salina no tato. So what is the next part of our service now? It's the word of God. It's the word of God. And this is the most important part of our service. We finish our worship unto God. That's for the Lord. And God raised us with His word for you and me to take it home with you. Amen. Aren't you happy you're in the right place? Amen. Prepare yourself for the word of God. Amen. I will start on a party here tour. Turn to your neighbor and say, you look wonderful today. Can you give me another smile? You look so beautiful. Be faithful to your neighbor. Say, you look so beautiful. Amen. Get ready. Get ready. Tell your neighbor, get ready. The word is for you and me. You and me. Amen. I thought to tell you, I will call it too. And this is another, like I said today, this is the most important part of our service, is the Word of God. When we come to the Word of God, we honor God. Yes? Yes? So no more talking, no more playing around. Just allow this moment, this time, for you to receive from the Lord. Because when you go back home, you have that whole time by yourself. Amen. Before you know why you take I see if it's a lie, when you're two or Amen. Or tato fela uma later ya. Or le suma ya wako ya medele talo. You are wako tato kalisi. I was about to hear the tour. Ahora tenho que colher tua, tanto te fa anualo ile tua, ma fa feinoa, e fai na o le fai ma fina mano le tua mutato. So let's upstanding. And after time, we say there, now for poto mai. Thanks for the Lord and welcome our speaker today, Sawia.
e tātou tātou ina e tūra le aso. Pasanga ne ai rotua oi mai whai ai o a mai oi. E siri ai o a mai oi. Nene, e ei le isi leo o vai o na ore te inga. A rea tātou tala noa le tai au ni le tangata whai di inga. O le tangata na amu aisi o na tō rua. O na o le whai di inga i le tua. Mea la nā leo te whai atu ai te whasanga ane i rotua oi mai whai ai. O a mai oi, o seki oi le le tai au. A whai la o seki tātou. Pe a whai fo natara noa tātou. Ia, ave se tau lang pate vi ia i le tua. O le nofuanga le whanau na whaasino e te akono le asosante nei. O le nofuanga le luma i. Ia, a whaila o oi o se tamaititi a o. Le awa noa le luma i. E no whameta le si whaila o ma. O nei mai maua le awa noa le nofuanga i o kumatu. Nei sau se si nofu ai ma atu ma le manuia o le atua. A whai meile tala e whai i tātou i Samoa le moa lava e lata i lana o le tuai. O le moa e tere ana pena, se tulo. O le tangata e fia ai fia inu le upu o le atua. E ui na whao ngā mea whaaleo te le leo. A iei te teime e la mona ai. E iei te teime sau e whai la uma e te whaalongo atu stama i leo a. E umane le la uma e le asona. E te anu e le ai ma se bea noa. Ona o le amanoa o le lofona eo. E iei le tua. Aftai le anu ma whanau. A whai o ina tusi pa ia e nei tu la. Na o subelo tusi pa ia e salamo e se lau le tonu. Salamo e se lau le tonu. Tātou whai tau whaatasi mea i dona whai upu mua mua. E whaangata e le whai upu e lima. Salamo e se lau le tonu. Whai tau whaatasi le whai upu mua mua. E whaangata i le whai upu e lima. A maua lo tus pa ia arang mai amene. Tātou whai tau i a. Amene. Amata tu ia susah mua mati. Ona tofu mai tātou whanau mai tu spaia. E le tāwhi whao tātou i nei. E mai tātou e ai e upu le tū. Mai tātou e whaalongo. A whai o le sau tātou ma le masani o le society anu e le roto. Lono wina e le ase mea tātou e mo. Aia e sau se mea fau ia te oile society. E te fia ai e te fia inu le upu le tua. Ona e aru le mare mea tā ua i no whake. Let all that I embrace the Lord with my whole heart, I will praise His holy name. Let all that I embrace the Lord, may I never forget the good things He does for me. He forgives all my sins and heals all my diseases. He redeems me from death and crowns me with love and tender mercy. He fills my life with good things. My youth is renewed like the eagle. Amen. Mana mai au fonga na pa ia ile fola ino lo fina ngalo le taia. Fa u le fa longo la fa na. Fa u le me fa ngalo wenga la fa le wina lo fina ngalo le taia o tama. I u me le manui.
i ia oe nā tia le whataua i lo suafa Iesu. Amen. Vene nia mano taua e whaftai e i mātua o whale po sunga whawhengainga man whale tua. O le nei fo ia mano o toi mo e tūla ia e whaise whamarosi mo tātou le nei tai au. Amen. E le uisi sa wali mo tātou le nei tai au. Awa e le leo na pupu. Ai anu masamea o ngā mo oe. Mo lau sa walinga e le nei aso. Ma le nei fui bai aso. Ai le ana ona umi. Ai tau tu le moe e tātou. Le se mea o tātou whai. Amen. Whaimele au o le masina le nei o Februari. Whaitoto a tatala. Open door. E mawhai ana toi whamatala ine e tātou upu. O upu foi a whaila uma le nei tai au. Whaitoto a tatala o manuia o le atua. Open door of God's blessings. Amen. A tātou tala noa i le upu whaitotoa. E ele tari tonunga e te ioe whaatasi maa o le mea whaitino i le eiso na ola. Wana ona tū se longa lava i aile ngai o inga e whai ai. O tae vai atu lea o minoinoi. Se longa lava e atu le tangata tango ino na au i milo. O tae matala le i fafo. Ta puni mai te tonu. Matala i fafo. Ta puni mai te tonu. Ale fai mai o le fai tutoa o manuia o le atua. Amen. Ia ila le manatu. E le mawhai e le fai tutoa. O na tū a matala. E le mawhai e le fai tutoa. O na tū a matala. Se longa ia ila ngai o inga le tangata e fai le fai tutoa. Patoa mawhai lea o na tātou ai atu o matala. A tātou wāwai nei le whaitutoa o le tātou maru nei. Lai ta puni. Sei wanga nāua tango ese sino na au matatala i whaku. Whatoa matala. A ese le mata ngō whio le au o le ni masina. Mai whaitutoa tatala o manuia o le atua. O lona winga. A ienga ngā ruenga a oe, maa ue whai. O na whatoa sauneo o manuia o le atua. Langa o nei ai le whaitutoa. Mana tua tala noa le upo le tua. Pai mai tala tuka ia. O lo tu Iesu le whaitutoa ma tui tui. Pai mai o lo tu Iesu le whaitutoa ma tui tui. Jesus stand at the door and knock, knock, knock. Pai mai le tala Iesu o lo tui tui. Ma whaatali se tasi e sau e te tala. Ai se iulu whale atu. E tari sua whaatasi maia. Iesu nane tutu le whaitutoa o lo whale. Iesu la tui tui mai a le tausanga te nei, tui mai a na nafi, tui mai a na nei. La ngai whaatari Iesu i se ua le au le whaitutoa e te tala mo ia. O la fia watu te tono o lo whale. O la fia ai whaatasi ma oe. O la fia no nofo whaatasi ma oe. O la fia whaamanuia i a te oe. Ai peta la tui Iesu la tui ai ei le tangata la mana o Iesu e la tui tatala le whaitutoa ai nei e whapeane le whaitutoa o lo whane le teno whai e te ie e anu le po le whai meni tamala le tui a leo te lo whaalomo a tui e te whiu e te whaalomo i le whaitutoa o lo maota ma lo lawa e le ai. O le mea rana e le mawhai o lau tala noa i ati oe le tae aure nei. O te re tala noa i ati oe le whaitutoa e le eiso na ola. Le whaitutoa e le eiso na mawhauwhau. Le whaitutoa o le mea whaitino e tūtū e le minoi. Amen. Ai o te tala noa i ati oe le whaitutoa. Le whai mai e le upo o le atua. O oe ma o le manu o le atua. A tātou tala noa le manu o le wharisā. A tātou tala noa le wharisā i ai ono whaitutoa. E le mawhai o nao mai tātou e kālesia ati ma te tonu se tulou. E ui umma e le whaitutoa.
E whaamarosi na le neta au I a te oe. I le whai to toa wha le angam. Nanga le whai mai le tusi pa ia. O oe maa o le marumaru o le atua. Ai whai mai e su o leo te tūtū le whai to toa o lo whale. Ma tu I atu. O ai se tasi e sau e ta tala ma whaalomo mai o leo. Se i o uru whale atu to tonu ma te tari sua whatasi. Ma ai pete le fia talia Yesu. Ma ai pete le mana o te tala le whai to toa o lo lokta. Le rau tala noa atu I a te oe le tae au le nei. Le anga le whai mai au au o le nei masina. Whai to toa ta tala o manuia o le atua. I ai le ngā ruenga tātou e whai I le whai to toa lea. Se I longa te tango ai. Mi milu, matala. Pato a sau leo manuia o le atua. Amen. A tātou wawa ai le tātou tusi na whai tau le nei tae au. E pe e whōringa mai e le tala whea ngai ma le au au o le nei masina. O lo tuli ma tā ngau e tātou le whai to toa ta tala o manuia o le atua. A le whai tau atu le tātou tusi whai mai o viinga. Loko ngā hae wha manu atu ia I hoa. Whea o iai le whai toa. Amen. A tono rea tuli e tātou le whai toa na tatala se tangata se sau le manuia o le atua. Tā tātou whai tau ina le nei salamo le nei tae au. Whai le sa I ringa. E rei maua po le atonu le taimi na tusi e tāwita le nei salamo. Ai mafuli le manatu o le toa tele la upupoto ma le auto wha loto le tusi pai e whemei na tusi le toa ina I lona matua. Ua toa ina o ina. Ntātou wha longo le tae au le nei mo li maune tina o se tātou e kalesia pitu se furu tau sanga. Wow. Pitu se furu tau sanga ina whai ono wha atu I a te oe. Pitu se furu tau sanga na tusia I tāwita ne nei salamo. Mai lava I le amatanga o lona soifuanga o le titi. Na nofo ai tāwita I lona matua, matusi tusi loo a ngā ngai wha manu atu I a Iopa. O mea uma I tutonu I a te au I a wha manu I lona suafa pa ia. Mene. E tolu lani nai vaenga ta ua. Ua ua e vaina I le nei au tū. E whai fwoi mata I ala mo tātou le nei tai au. Tātou malolo I lea. Pei au na whai atu le amatanga I le umi se tātou sawai. Ai au na e poe mai se mea o māno le nei asu. E whai ma oso rau sa walinga le aso le nei. Ma le nei vai asu. Mua. E mai le tala loo a ngai wha manu atu. A whai na tuse tā vita le pitu se pulu o na tausanga. O lona uinga na tatala tā vita le whai te toa o lona loto. Lai leo le lafu maa moia lona tamaa. Whai mai le tala, na whaalongo le whawhini o la apa I le tala abe o le atua o Israelu. O na niksua vai ai leo lona loto. Tupu ane tā vita te tono lona ainga. Whaalongo le tala o le atua o Israelu. Le atua o na tamaa. Ai tuli ai me vau. Whai mai tā vita. Ele mawhai o na o whasia, ele ona. Ele mawhai o na o whasia, le urosa e marolosi. Ai le ai asesi e mawhai ai o na o whai a mea ia. Na o loku atua. Na o loku atua. Pawhipea o na mawhai. Tatala. Le lima o le tamaititi. Na tango e tutono o na loto. Mimino le amo le whaitutoa ma tatala whai atu le atua o Israelu. A fio mai tutono I a te au. A fio mai e te taitai au. A fio mai e te pule I a te au. A fio mai e te nofo tupu I a te au. Men. Feo I ai. Alu atu tā vita. Whai mai le tala toina. O I o ma loku leo ma moe o ia. Le aise meo te mati vai na te au. Iau meo iei ma mua. O te ta otua. Amen. Ta tala o ni loko toina. Whai mana na tala I o ma o loku leo ma moe. Le aise meo te mati vai. Le aise mea fefe ai tā vita. Wha fefe mai le urosa. Fasi e tā vita. Wha fefe mai le leona. Fasi e tā vita. Wha fefe mai le toa Christia. Fasi e tā vita. A whai mea tā vita. E le o loku marosi lea. O te alu atu I a te oi le suafa o le atua. Le atua o Israelu. Ta tala le roto. Ta tala le whaitutoa. Ai wha au whare le manuia o le atua. E tele manuia o le atua e le mawhai e tātou na whaitau. E le mawhai e tātou na tuwhi tau whau. Ai sea. Langa le tumu le langi, tumu le lalolangi I manuia. E tā whiaki o le atua.
A le mea le mana o ia tua ia te oe mau. Tatala tātou roto. E ma whai o lo mo ni mau watu si o tātou a inga ni nei tae. Wa o ma ai ma ui o le tua. Ina ua tatala atu roto i le tua. O te mana o e whamanuia le tua ia te aku. Ma si o tōrua ma si o maua ai. Wa o baba ai. Wa o baba ai. O te mori mau i le suafa o manu a loro tātou i o Yesu Christ. Amen. Lea, na te tala i o sau lava lea i leo tāwiti. Mai ia le leo i māmoe, fasi le toa Filistia, whai matupo Israel, mafua i sea, mafua i le tala alona loto i lea tua. Whaau whale ai lea tua e tonu, whaamanui ai lea tua e tonu ia te ia. Whai mai o matawita, i le whai upu mua ma le lua, lo ngā ngai whaamanu watu ia Jehova. O mea unga te tonu ia tau ia whaamanu watu i lona soa papa ia. Lo ngā ngai whaamanu watu ia Jehova. Aua. Ma neia i o aua toi. Aua ne ngalo se mea tasi o na mea rofa. Lo ngā ngai ia whaamanu watu le suafa o le tua. Tātou tala noa atu le lona lua. O le mānaia i o le whai upu e tolu. Uma na whai mai o tāwita, loa ngā ngai whaamanu. Aua nei ngaro, o mea uma te tonu ia te au, ave uma i le tua. Ai o mai o le lona tolu. Ole. E rei whaapea mai tāwita, ole. Pai mai tāwita, ole. Ole whaamā ngaloina, au anga sala. Ole whaamā lolo mai o mai. E te re o nofo mai le nei tai au. O lo ia sesi o te tono le kalesia nei o lo e le fia. O lo ia sesi o te tono le fale nei o lo fai mau fili. A le te sau ai te nofo. Hi, hello, good morning. Ai o maku lo. Vai. E lo ia sesi tasi nei tai au. E lo ia sesi a venga mamafo o lo e sau ma oe. E lo ia se mea o whaafatu ulu lau sāpini. E lo ia se si o loke ni whaamangalo ai tua. Lo tina whanau, lo uso lo tua fine. Nanga le whai mai le tala tu spa ia whai mai e te alofa i le atua e te ite lo uso. O oio le atari o satani. O oio le afine o satani nanga whai mai o le tamā o le pepelo o satani. E ta ua tātou o pelo ka whai o te alofa i le atua o te ita i lo uso o te ita i lo tua fine. E le nau le whanau manama tasi se tulou tangata uma. Le whai mai whaamangalo, o le whaamangalo, o le whaamalolo. A tātou tala noa, na iai le teimi na sasi e le toina. Na iai le teimi na sasi e le toina o tāwita ono lea. Mama ai fua sua madi o le narangi. Wale alu ai whai le mea te tau na alu ai alu fua lea. Alu fua le whalo lesi ai. Tu ai. Se ai ma le ai. Sasi ai na. Ai sau le profeta. Whai atu le folfolanga e whai mele tala tāwita. Ia oti le tangata le na. Ai o te stai o oe le na. Ea, ele ma whai o na babi e tātou pala masi ane o tātou tuli whai atu le tua. Wha ma halo mai o ako o ua masaka. Lana na wha anongo loa tāwita o ia le whai atu e perfeta mai a uaia le aligi. Nā tā noe o ua masala e o luma atoa maneo i le lami. Pena iai. Wha ma ngalo e le tua. Le tala noa ai to ina ilana salamo na tusi o le whaamangaloina anga sala malava. Peo iei foi upo e sikulu malelua, fai mai le peinga hawa mamao sa sae masisipo. Le toe manatua e le tua o soli tula fono. A fai mai le mumua le iwani mumua iwa, mumua le iwani mumua fai upo iwa. A fai e whaamaoni tātou. E tau e tātou anga sala ma soli tula fono i le tua. E whaamaoni fo i le tua. E whaamahalo mai a te tātou. Wheo i aile mahi. Lana o whai e fua tā vita le mea whai mei o le tua e whaamalolo. Le tua e la mea i a tā vita.
Fiu le toi ina o sau le tuli e fasioti fea sa ili fofoa ta vita i le tua sa ili fofoa ta vita i le tua ya tatou tele lo tanga te tuli mai keke mai ko anga le pele ave o le mula le fai ele te ia fai mai ia o le tama lo le tua ina o le na oti na le to sau o le tina le mani le mera tanu ai o le toina o le sao le ainga le mani le fasuafo oe amen le ai te mori pau mo fai atu mo tarusanga atu sa tatou le karesia le neta iau o le alu i me whapena pai mai le tala le tuspai e fai ma fidi o le atua le natanga a pe mai le tala tawita le atua ta tala atu lo loto ia te oe sau oe pule ia te au sau oe whaamalo mai sa ue alo fitai ai matangata rai tau mawhai mai a Jacks. Le ase mai o roi a te oe. Le ase ngase o roi a te oe. Ea, e loko i a te oe tama leo le loto le whamanga. O lesi mai na le fiu nei fo mai e sa ili. Fua atu le koko mawalunga i e se meo tupu le ai. Fua atu le suka mawalunga i e se meo tupu le ai. Ao le ai. Le ai. La ika na la ke o fakati la ika la ko waringa la ika no korua aya la fua kwa koko fa me fo mai o le mo walunga aya ai fa mai tala ele semia ala na i ton mo le loto pa wana me le o le potol fo mai ene o to ton lo loto na o le atua e si la fia to tono lo loto o le atua foi e wha amano lo i a te oe pia whai o e maua i le mai o le loto nanga whai mai e tusa o loto tātou e le upumoni a me mai le tala Yesu o ese ia ma le amo o le kolonga o ese ia ma le amo o le kolonga e tu mau sa o tonga o umo no wha sa o toina ai o tou le ne tai au o umo no wha sa o toina tātou Yesu Pai mai tā vita o leo te mālolo ai, pai mai Isaia o na whaalava ua mālolo ai tātou. Men, a whai tātou te taritonu. Taritonu i o tātou roto, tātou te mālolo ia Yesu Keriso. Pai mai no le tala tuspa ia, e oko mai la mio tonu, tau tino ati o tātou mutu, e oko mai ai le ola. Amen. E tuli atua le tūlea, le tātou loto, o le loto, nanga o I, le fia nofo ai le atu. Me le tala le atu o te le fia nofo se fale e fai lima tangata, o te fia nofo i le fale no fai a fea, o i le alana mai maa o le tutua. Ai a fua, o na nofo le atua, o na ua tatala o tātou loto, ai a fio ai le atua, e pule a te tātou. Me le tele na whai e whai au bala au. O ai se tas. Ua la ngona le upu le netai au. Su mai ta lia le bala au. Paua neo lo wanoa. O le namnau ta inga. Ina ia te tala o tātou loto. Ai se ia fio Yesu e whai mali ma whaola i o tātou ola. Nanga le whai mai le tala. A le tusi lea. E pei o le alofa muti vale. O le tamai lo nātali. E wha pēnā fo i le alofa muti vale o le atua. Ie. E leo tangata ua. Mai i wha pēnā le alofa muti vale o le atua. Ie mātatau ia te i. Amen. Sauni, tala o tātou loto. A whaia ma wha marosi atu ia te tātou le nektai au. Ranga i le teimi a pēra i o na whawhenga tā atu le whanau i mātua. I le teimi e le usitai e le whanau i mātua. I le teimi si e le tā. O na ita leo le tamama le tina. Whamalosi fo i le a tātou talavou. Aua ne to ulu loi mata o mātua i a te tātou. Whena i le tamaititi na taun whai e whaoa le tūlanga o lona tamā. Tau le la au. Na i ua le tau le la au. Ai sea, e le whai atu ase se ane tau la au. O na ua le ma whai
ona whaoa le tūlanga o lona tamā. Au le tala le tusipaia o le aga I mātua e umi ai aso le olo a tātou whanau. Men. O le teimile ne, tātou le whanau. Aua, le se na usabali. Aua, le se na ua ailanga o le take lea le te apolo. O tau. O I le take na mai le rio le lalangi na ia whaleanga. Ai whai mai na whaau e Samuelu Tavita e whai matupo Israelu. I le se fulu ma le lima o na tausanga. O I le se fulu lima tausanga teni te. A tonu o tau. Fulu lima tausanga na whaau ai. Na whaau ai Tavita. Se fulu wha tausanga na wala au ai Samuelu. Ma le tupo Israelu. Na tupu le waru tausanga. O I le waru na tausanga. E whaonga ina I le tua tātou whai mai. O ia mana tua le tala whai aunga sā te arane. Le taitai. Whapeo ai le mālo le tua. Tō anga whalongo. Tō anga whalongo. O tau le whanau. Pea o tau o tangata lai le mālo le tua. Langa o tau le na whai le tala Iesu. Whapeo I lātou nei. I lātou o loi le mālo le tua. Ai mafua na tupu le mena pe a whai e tatala o tātou loto ai au whane Iesu Keriso e whai mali I mawhaola ia te tātou. Male manatu muli te vai atu pe o tau wha iwa mali. Awane I wale sau whai tono le maru o le tua. Awane I wale whaalongo le upo le tua. Langa pauane le upo e o mai ai le ola. O le manongi o le ola e o atu ai le ola. Ameli tala Tavita o le whafowina le malosi pei o le ai. O le mali ai le manao I mea le le. Nei a se tasi na manao I Tavita e wha atoa mea le manao ai. E le manao Tavita I lona tamā. E le manao Tavita I lona uso. E le manao Tavita I lona uainga. Paua leo le mea na manao I Tavita manao I le atua sau e wha atoa mea le manao ai. Whena iai. Whai uma I le atua mea na manao I Tavita. Pai mai mana tala to ina aso e se mea e pito sili o na nau iai. O te fia nofo I le maumango le atua I aso umoro wolo. E leo se nau unga fo ina ia te tato. Amanta e leo whape na se nau unga o loto. Tato te o, tato te sau whai le maumango le atua. I le ao male po aso umoro tato wolo. Na ewa aia lea o manuia o le atua. O se saa wha ua ifo I unga ia te tato. Amen. Lo malosi, mo ni mau le tina fitu sulu na tausanga. Vi ia le tua e whamavalu, le ona le malosi, le ona le pule manama. Ami mele tala Isaia, o le whaataritali a Iova. O le whaataritali a Iova. E whaafowina, lona malosi e peo le aeto. Na tala ato tatou loto whaapenei le atua sawia I tonu ia tia. Patali a Iopa. Whena iei tai o Israel. Whena iei tai o Israel. Matua le to ina, la tai a Israel. Matua le to ina, la whaalumo ia Israel. Matua le to ina, onti a la e malos. Na onti a le to ina o Mose, e le uma, le marosi o lona soifua. Ai se a. Pau ale o le tangata e tala noa ma le atua. Tala noa ma le atua I te ni malawa ao whiangai ma le taitainga o Israel. Ai o atu le teimi la alu e to ina o Mose. Ai whi mai le tala atu spaia. Woti foi Mose. E le ima vai e lona marosi. Amen. Papena te naunau tainga ia te tātou le nei tai au. E ao na tātou whaatalitali a Iova, I aso umaro tātou ola. Ma te tala atu whai te toa o tātou loto. Whauru whale Iesu Keriso. Le ngata na whawhawina lo malosi, ma lia lo manao I mea uma. Whamangalo o wangasala, whamalo lo I o tātou mai. E le leile atua te ni. O taimi umalawa e le leia I atua. Mai le tala le tasi tina e usu atu e whaatau vai salo I taia uma. Oa mai o tina. E le lei lava le atua o tangata lea.
E le lei lava le atua, au le tangata le anga. O te manao lau te whamarosi a te tātou, si tātou ainga alofa tu noa man reua le lea sā. Ia le lei le atua, ia le lei tātou, a ia siri, o na tutala atu o tātou loto. A ia fio ai le ali, e whai ma tupu, e whai ma ali ma whaona, e whai ma taitai, e whai ma pule, e taitai ai le ainga ma le sāwaringa. Anga le lei le atua, i le nei aso sā, anga le lei foi le atua, i le sāwaringa o le nei vai aso. Tātou o, ma tatala o tātou loto. E le mawhai e au, e le mawhai e le whai whiau ma le whane tua, o nā ruatu tatala lo te toa. O oe lava e te tataraina, me whai te toa o roto, ma whaawa noa, ai se ia fio ai e sui tonu. Aua ni ngalo, o loa tui pēa i e su keriso. O loa tui pēa i e su keriso. O ai se tasi na te tataraina, le whai te toa o roto, ai se i whare atu i te tonu, la te tarisua whatasi, ma whaana uia, ia te ia, malona ai. Lo wanga ai, ia whaamanu atu ia i o. O mea umo i te tonu i ate au, ia whaamanu i lona swafa pa ia. Lo ngā ngai, ia whaamanu atu ia i o. Awa hoi ne ngalo se me tasi o na mea rofa. Ia whaamanu atu i lona swafa pa ia. Ia vi ia oe le atua e whaamawau. Ai nā tia le whaatawaa o la whana. Ka marimana la upu le ne tai ao le ali ia. I lo suafa Iesu Keriso o ole mamala au atu ai. Ala langa whanau le tua. Amen. Amen. Worship team, let's be quick. And if you allow 5 minutes for me. Praise the Lord. Ai lo to. Lava tamata nante lua so lenta yao. Ata no foi ai sai le tu la na o ta no me yasu. Amen. Ia le tu. Te gloria tu lenta yao. And I believe we all need to stand before the presence of God, including myself, and open my heart, as this is the word of the Lord for us. He is standing at the door. And the spiritual door that the Bible is talking about is your heart. And Jesus is standing. And He will only come in and share a meal with you when you open the door of your heart. And every time I later to say, to a humole, a mango to a later ele umi o te le fata wana winga foi no later out. Te no na o atu pole to a no fina. But the very first point of our message today, David said to himself, let all that I am praise the Lord. With my whole heart, I will praise His holy name. See, the man himself opened the door of his heart. And he is a praiser. Amen. You need the victory of God. Let's become a praiser. I'm going to be able to tour the town of fighter. Don't tagata bibi. Town of fighter. Don't tagata tabwa. Amen. He had a tour, and he said to himself, church, listen well. The man himself, the all that I praise the Lord. Let's not forget the good things that He has done for us. Amen. Lord,
Ia whamanu atu ia Iova. O mea o mafoio to tonu ia tau. Ia whamanu I lona suafa paia. We all fell short of the glory of God. Even the pastor. Tātou tangata angsawa. We are all sinners. Amen. Even David himself, and he said to his spirit, and he opened the door of his heart, let's not forget the good things that he has done for us. Amen. Amen. Hallelujah. Who? God. We need to invite God to come into our life. We need to invite God to come into our families. We need to open the doors of our heart for Jesus to come in. Like the preacher said, Jesus is standing at the door and he will never come in unless you open the door of your heart. Amen. Praise the Lord. And the Bible says, he forgives all of our sins. Amen. We are all sinners before God. And today we need to stand in the presence of the Lord and say, God, forgive me. Why? He forgives all our sins. He heals all our sickness. Amen. Hallelujah. Matamofia upo le tuo fefei la uma ole loto tamata ele o ele poto maleta mayo fuma. Amen. Ao le tuo. Jesus standing at the door of your heart. He heals all our sickness. He redeems. The ele tuo Ole na faula ina itato ale tuma mau. He redeems us from the grave. Elata vita. Elava no sabali le bano lata leoti. You know, family, every day when we walk a walk of faith, Satan is behind us. Satan is before us. He after all of us. Why? Because we are the sons and the daughter of the Most High God. Amen. Let's not forget all these good things. He forgives us. He heals all our sickness. He redeems us from the grave. Amen. He fills me with His mercy. Amen. He satisfies us from all our needs. Amen. Like the preacher said, he can testify all day long. And I believe so is you. Tell them they will fire and God has done many things to you. Amen. He satisfies all our needs. Amen. But we need to open the door of our hearts. That is the key. Amen. The last one, He renews our youth like praise the Lord. Our month of open doors. But we need the key to open that door. Amen. And when we open the door, Jesus will come in and share a meal together with you. The Bible says, as friends. Amen. He is standing at the door of your heart, knocking. Amen. I will come in. Praise God. Share with Him. Ole mama lo. That is the most wonderful part. Ote abantu yateia. Mate no nofo vatasmaia. Ilo nofo ali. Where is the throne of God? Family nofo ali
tua. Laile langi, the mea o fio aile tua. So you are so precious in the eyes of God. Ese ta uo oi ni sina fanga le tua. Lo pa inga le neita yao. Hallelujah. We need to stand at the door and open the door of our hearts. He will come in. Amen. Let's stand on our feet this morning. Just allow this moment. Don't look on your side. Don't worry about the person in front of you. Just open your heart. And the Bible declares, those who are victorious will sit with me on my throne. Just as I was victorious and sat with my Father on his throne. Hallelujah. This morning, open the door of your heart and cry out to God for forgiveness, to heal us, to redeem us, to fill us, to satisfy us, and to renew us. He is standing at the door right now. Don't allow anything. This is your moment. This is your time. This is your day that Jesus is coming inside of your heart. Let's ask God for forgiveness. Let's ask God for healing. Let's ask God to redeem us again and again and again. Yes, Lord. Yes, Jesus. We thank you, Holy Spirit. Yes, yes. As you hear the word of God, you have the key. Not the pastor, not the preacher. You have the key to welcome Jesus in your heart. Just say something to him. Allow him to walk in your spirit this morning. Yes, Lord. As we heard your voice this morning, Father, we open our hearts unto you and receive you. Let two later out, they'll not to follow, let two alone. Follow it, two pair, my two. Why tell them not only to a fan no matter what? Taman later out. Two elo e Malaysia, let two a lumo lopa ear maloma man. When I owe it a malama, let two a lot to enough. Only you, God, understand our hearts. Bless us this morning. Renew our hope. Clothe us with your presence, Lord. We thank you for your holy word. We thank you for your servant. Allah bless you. Tell to Alpha Maniana. Alpha Umale to Elabo. Wale tu ale balawina, mas o fai vale ali vai tape na ina o ia molof na maro. Amanuia ele kalesia. Amanuia yo changata le neta ya ole tino keriso le tu. Ia ba ya tu le tu lo ao fai vale lo ao fa mano lo. I will say
tātou. Bless our children. Bless our youth. Bless our family today. Whoever has a need, only you, Lord, understand. Answer as she opened her heart, his heart unto you this morning. Talia imato tamale tayao. I've tied to tied over life, I've tied over here. Yes. Sumantali. And everybody shout, Amen. Amen. Tato alala maya, Aftai team. Sinanga ia mo tatou e tatou te le tuku ale malu nei malo atu e whaitako ina e lita e au malo fo e le ono sapu ia e manuia lava i tatou e tatou ono sapu alomo ko le tua matania ko le tua i ia le li a muli mai tatou au whaingaluenga pia Pai tatu saudinga lei sina 5 minute lava amoi a o tatu fasisi langa masani lava moli atu fa maloma tatele tu sana tatu o kalame lava yaso tona yatu tatu on poni e stofi ono tayao no le uli
ave se pate mi ia le tua. Whate fwoi tātou whiwhiri te tano i hōra sto nai. Ia ave se pate mi ia le tua. Noa la pati patina misi te lau tu la te tano.